Who is there? It's me o, small madam. Good morning. Morning. How you doing? I'm fine. Please, I want to see you people. I don't know if you are chanced. Yes, we are chanced. Come on, let's go. Small madam dem. Abeg, make una no vex say I disturb una this early morning. English, please. Favor. Calm down now. Let's hear him out. I hear you. Small madam, don't be angry that I came to disturb you people this morning. Okay. I need some help from you. We are sorry. We cannot help you. Let's go inside. Favor, hold on now. Be good for once. Okay. Small madam, you know that your father and your mother, Yes. they have traveled abroad. Yes. So I don't know if you guys can help me in this small thing that I want. You understand? I don't know. I want my girlfriend to come to the house. You know, I want to pretend as if I am the oga of this house. I don't know. I don't know if you guys can also pretend as if you are the house girls of this house. No! House girl. Never! That will not happen in my father's house. If you want to bring your girlfriend to this house, then go and build your own house. Small madam, e never reach like that. Small madam, I just dey ask. You understand? They say, "Ask and it shall be given unto you." So I don't know whether una go fit help me do am. You understand? Like, no be say na real. Like, make una just pretend as a house girl. You understand? Please. I want make the girl know say I get money and I get house. You understand? Na the lie wey I lie to am. So I want make she love me. You dey get? Why will you lie in the first place? I don't see. After 1 week or 2 weeks, we are done. But wait o, let me ask you one question. If you now become the oga of this house, then who will be opening that gate? Because as for me, I cannot open that gate. I cannot be the gate man. I cannot pretend to be a gate man. Small madam, small madam. Favor, wait now. See, don't worry, I'll talk to her. You know she's my younger sister. I'll talk to her. Don't worry. You talk to her. Yes. This thing wey I ask so, e fit dey possible? Oh no, I don't think so. But the request, oh, it's too big o. You know say me and you na padi now. Eh? Help me do this thing. I will try my best, but it's too big. Abeg, it's not too big. Make am small. You know say this girl wey I dey talk so, I don even tell am say I get aeroplane, I get this, I get that one. You understand? Na wetin I take lie to am, na make am like me. So abeg, make una help me now. Eh? Help me talk to your sister. I'll try to talk to her. Thank you, eh? Okay. Thank you, thank you. No problem. Abeg, no vex. I go need some of your daddy clothes. My daddy clothes? I wan just pretend. I wan pretend as if na me get am. Why you wan pretend say na you get my papa clothes? Abeg. You know say na only this cloth I get. I no get another one. I go try. I go help. I will talk to her. Yeah. You dey make things wey no dey possible dey possible. Okay. Na wetin make me like you be that. You know say you na my padi now, eh? I just wan make this girl believe me well well, make e think say I be oga. You understand? Na because say you be my G sha, but I still talk to my sister. I go help you do am. You know say we dey close now. You know the way we take dey allow the matter now. Ah, thank you very much. I know say if I tell you like this, things wey dey impossible go dey possible. I go help you do am, no fear. That no be the problem, yeah. But one thing be say, no try am next time o. Because I no give you the chance o. Okay. Favor, wait, just be calming down for once. Hey, baby, you are welcome to my house. Thank you. This is my house. Wow. This one na my house. If you like, jump from upstairs to downstairs, jump from chair to TV. Everything na your own. Wow, you have a nice place. Eh, nobody will question you in this house. Eh? Feel at home. You hear? Okay. Let's go up. Wait, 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 wait. Who are those girls eating in the dining? Oh, you mean those girls that are eating in the dining? Yes. Those are my house girls. I went to the village to bring them yesterday. So they are helping me to clean the house, you know, open the gate, clean the compound. You understand now? As a big man wey I be. House girls? But you never told me you have house girls in the house. You told me you're staying alone. You know how I hate it when people are too much in the house. Baby, no vex. I know say people presence dey always angry you, but no vex. You hear? Don't be angry. Don't worry. Maybe very soon they go comot. I just like my privacy. That's just it. Very soon they go comot. Can you imagine? They cannot even greet. Good afternoon, ma. Rubbish. Baby, calm down now. Don't tell me to calm down. I can't calm down. What is this? Baby, calm down. I won't calm down. You lied to me. I hate it when you lie. Rubbish. Baby, calm down. This thing wey you dey do, calm down. Baby, see, let me explain. You see what you caused? Had it been you did not let him bring his girlfriend into this house, will all this thing happen? See, if daddy come back and see everything that is happening, me, I'm not there o. Nobody should call my name o. You can eat everything. What are the two of you doing in the sitting room? Where you're supposed to be in your miserable and smelly, stinking room? Huh? Can your father buy this couch? Can your father own this house? I am talking to the two of you. Huh? Give me the bag. Give me the bag. Give me. Okay, okay. You want to talk back at me, right? No, you want to talk back at me. Will you get your stinking ass off this couch now? Now! Move it! Move it! I don't blame you. No, you want to talk now? I blame my boyfriend. Here I am supposed to be sitting as the mother and you guys are sitting down. Baby jare. Next, please. Please. Small madam, abeg, abeg, I take God beg you. This thing no go ever happen again. I promise, abeg. Small madam, abeg, abeg, no vex. No vex, abeg. I know say our action now don dey extravagant. Abeg, abeg, no vex. Eh? Abeg. I even use my eyes take witness the way she dey act, the way she dey shout. She even collected pad in our hand when we were playing game. Just imagine that. This girl no go kill me. Hmm? She just collect pad wey una take dey play game. I don't think I can take this anymore. Abeg, abeg, you go take am, abeg, help me. If you dey talk like this, wetin your sister go come do? Abeg. You and I know that my sister doesn't like, and my sister doesn't like the way she's behaving. So you have to do something o. Abeg, abeg, abeg. Okay, just give me 3 days. 3 days is too big for her. Abeg, I use God beg you. Hmm? Make wetin I dey plan for work well. Abeg, just 3 days, abeg. And because say my person o, but I'll try make I help you. Because say my person, but that 3 days, e too far o. Abeg, e too far. Just help me, abeg. Because you know say my dad come now, he no go take all those kind thing. The girl, I no know say she be like this one. Abeg, no vex. Yeah. Yeah, I go help you. But that 3 days, you got to do something. No vex. That 3 days now you promise me. 3 days. Okay, I don hear you. Abeg. Okay. I go talk to the girl. Better talk to her. Make she no dey do like that, eh? Okay. No vex, eh? Okay, no problem. Thank you. Okay. See, just help me dey pretend. Just dey pretend like say, you understand? Okay. Abeg, eh? Dey cool your sister down. Okay. Her blood too dey hot. Eh? No problem. Okay. Okay.